My beautiful people, no be small matter on the one wey we dey see for social media right now, my people. Say matter e too long. Una dey hear me so? Say matter e too heavy. Una don already know say Juju Austin, Juju Austin, with wetin I dey hear for social media. For this matter, since wey this matter started, they come dey tell us say the whole money wey Juju Austin saved, una dey hear me the way I take stretch am. The whole money, una don already know say before before, say na Juju Austin dey bring im money, make im and Yul Edochie act movie, according to wetin Sarah Martins told us. They say Juju Austin dey bring out her money, and Yul Edochie go now come become the director. Understand, my people? So all those money now, according to wetin we dey hear, Juju Austin get before before. Say the money don already sink. Make una carry una chair sit down o. Because this one, e heavy, my beautiful people. Una don already know say since this matter started, even according to wetin we dey hear, say Juju Austin no dey happy. And one of the reasons why Juju Austin no dey happy be this. According to wetin we dey hear, say Juju Austin invested, una dey see the way wey I dey take stretch am. Say she invested a whole lot of her money for the production, or let's say many productions. And those productions, she had to put a lot of money to it, believing that those productions will turn out to be heavy money for her, for her pocket, my people. Just like when we plant something, we plant only one seed, then during harvest, you expect to get a whole lot of it, as in a whole lot. That was Juju Austin's plans. But my people, say the time when she acted that first one, oh, and people come begin dey drag her. Juju Austin believe that maybe after dragging her, that she will still release those productions. So along the line, she was tempted to also produce another one. She produced another one. And people were still on her matter. She now said, okay, let her still wait. Maybe after some time, people will calm down, understand, and they will be able to watch her movie. My people, no be small matter o. And along the line, Juju Austin now say, okay, make she add another one also join. Believing that maybe, as I tell una, everything go still calm down. And as we dey count am, 2 years don already dey pass. And una don already know say that their, you know, boy, that their PA, former PA, come confirm this one wey I dey tell una say, as at the time wey im live with Juju Austin and Yul Edochie dem, my people, say im edited two movies for them. So according to wetin we dey hear, apart from that too, before that guy come begin dey live with them, they don already produce two. One was When Kamele Kpai, another one wey they take drag Yul Edochie. Sarah Martins also featured in that movie. It was Juju Austin's movie. Understand, my people? So all those things that Juju Austin was doing it, believing that, okay, when all this matter calm down, say im go sell im production. And I don already know say one thing about movie be say, once your camera, you just video something, and after some time, that camera go come now become dey like old camera. Na why at times, when you see movies of 2016, you go know the camera quality go just dey reduce for your eyes. And una know why? Na because of innovation, my people. A lot of companies wey dey produce all those cameras, they dey like dey upgraded. Even if they upgrade, another company go like to upgrade their own too. Na why competition full market, my people. So as matter be, a lot of people also wey dey into production, movie production, wey dey do well. Once new camera come out like this, and they can afford it, they'll just go and buy it and now sell their old one. Una dey see am. So if Juju Austin now eventually come now decide to, you know, release her own movies, my people, una don already know wetin go happen. When people see that her production, they no go like to watch that movie again because of wetin? There is this body language, you no go even like am because the camera quality go dey do you somehow for eyes, my people. And according to wetin we dey hear, they say Juju Austin dey cry, dey meet anybody wey im know with wetin we dey hear for social media right now, my people. Because those im production wey e don already pack, believing that people go stop to dey drag her. And once they stop to dey drag her, my people, say im go now begin dey make money. According to wetin we dey hear. Abeg make I hail una small because this gist, when I hear am, I come begin dey imagine say, ah ah, if to say this one no, im for no put leg. No be everybody go fit mess up go free, my people. Make I hail una before I carry matter dey go, my beautiful people. Good morning, good afternoon, and good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, guys. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, so they tell una first, say make I hail una small. They say Juju Austin dey cry woto woto. Una dey hear me? Because they dey talk say Juju Austin dey pass through a whole lot. They say im dey pass through a whole lot. Say shishi Juju Austin no get right now. And im hope don already tie down for those movies. And since after 2 years, oh, people still dey for the matter of Juju Austin. And although we know say people don already dey talk am plenty, plenty times, say they no go gree to watch any movie wey Juju Austin dey inside. Another thing again be say, Juju Austin was also acting for people, oh, to test her own capability. If the movie sell, understand? Say if the people wey she act for, if their movie sell, that means say her own go sell. And according to wetin we don already find out for YouTube, they say any movie at all at all wey Juju Austin face dey inside, say people dey skip am. And for example, people wey don already dey act movie tey tey, wey don already get a lot of movies for their own channel, they go come now dey notice say that movie wey Juju Austin dey inside, na im get the lowest view for their own channel. And the thing go now make them, they no go call Juju Austin for work again. If una also remember, say e don already tey wey people call Juju Austin for work, my people, they say nobody dey call her for work. And na like this, they say Juju Austin dey go meet people, oh, go begin dey cry, dey tell plenty, plenty things, my people. Come dey ask them, say, wetin im ma go do? Come dey ask them, you know, those kind question of what is the best way to tackle this? And they come dey talk say, a lot of people come dey tell am say, make him try to reduce the way wey him dey flaunt Yul Edochie. Say one of the major problem, according to wetin we dey hear, say people come dey tell am say one of the major problem him get for this matter, say na the dancing part, oh, say people no like that one at all, at all. Even some people come also dey advise this woman wey be Juju Austin, say make him try to dey cooperate with other actresses. My people, no be small matter, oh. And this particular last advice come make me dey laugh. I come say, okay, now why Juju Austin go begin dey comment on Omoni's page? And I even dey see Juju Austin dey comment on Mazi Ednut page. Im dey comment on a lot of people's pages, but just that they don't acknowledge her. So maybe the advice wey people dey give her na wetin she dey try to practice. Understand, my people? So according to wetin we come dey hear, say Juju Austin dey under pressure. That pressure wey im dey be say im no get money. And im come dey begin dey run kiti kata kata. And you don already know say most of people wey im started with those days, they no dey talk to her again. Understand? Most of the people wey im suppose run to, none of them dey talk to Juju Austin, oh. So Juju Austin know say im dey on im own. And her hope right now na that production. Because we don already know say once im post that video and people watch, na that time im go fit get money, understand? But once im post and people no watch, im don already dey get im own wahala for that one, my people. So Juju Austin is convinced say people no go watch the movie. She dey convinced. I come now dey ask say, what of if the matter now come reach and the court, as matter be, we don already know say Queen May Edochie samad her 100 million naira for court. How she go take pay am? Hey, my people, how she go take pay? How she go take get that money? My people, no be small matter, oh. See Juju Austin see kiri kiri, oh. Una dey hear me say, see Juju Austin see kiri kiri. Because una don already know say once court give order, say do this, you no do am. Una don already know wetin follow. Na Yul Edochie go gree to pay 100 million naira? Im get am now. Where im go see that kind money? Ha, my people, say matter e too long, to tell una the truth. When I hear am, I no come even begin dey pinch myself twice, because I don already know say whatever Juju Austin is passing through, na wetin she called for. Una know say that day wey the papa of Yul Edochie come out dey talk about ant-infested wood, and a whole lot of people believe say na Yul Edochie get that talk. Say no be only Yul Edochie, my beautiful people, oh, una dey hear me so. Say Juju Austin also follow, because since that time, say nobody dey call Juju Austin for work, my people, nobody dey call am. Even Yul Edochie dey manage to get some work, but at times they dey tell Yul Edochie say they don't want Juju Austin for their set. Understand, my people? That means say anywhere wey they see Juju Austin, if they see say you dey cooperate with Juju Austin, that means say you yourself dey support wetin Queen May Edochie pass through. And a lot of people don wan carry their hand get nyama nyama for their body because of they want to dey support Yul Edochie and Judy Austin. Na why most of the actors wan stand on the side of the truth for this matter, because they know say Yul Edochie and Judy Austin, they no try at all, at all. Una dey hear me? They no try. So Judy Austin now, bad market don catch her. And as I hear this, I come say, ah, ah, say make him now go know wetin him go do. Because the only option for Judy Austin right now, which I know say e no go still work, na to still carry those movies go give marketers. I don't know whether I don mention am for this video. Na to carry those her movies go give marketers. Those marketers go now sample the video for her and give her some percentage. And una don already know say once her face dey there, people no go still like to watch. So any marketer wey still buy that movie from Judy Austin wholesale, understand, go still get issue of getting people to watch it. It's not all about the channel that is posted. That is to get people that will still go and watch it there. My people, no be small matter. Judy Austin dey for a long thing, my people. She dey for a very long thing. She no even know where she go start from, my beautiful people. Abeg, na wetin dey trend. As I hear am, I say make I carry am come give una, my beautiful people. Na here I go stop o. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. Then if you're watching through my Facebook, abeg click on the follow button. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.